Jadi, mabbicaraki ri sesena miraja e, tomatoa malebbiki, naga ko akkaleng difake, de nulle tama di akkalengnge. Magi nasaba itu kalau Isra, iyaro Isra, sepakat maneng tu panritae. Degaga melo bahas ero. Tidak ada yang ingin bahas. Tapi narekko dibicara miraja e, koni rombompo dua tellu pembahasan persoalan miraja. Magi nawedding tomatoa malebbiki. Nasaba allalengeng pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa duampuleng. Siuleng lokka, siuleng lisu. Na iye makkeda Puangnge, laila. De nagenna ceddi wenni, hanya seperdua malam. De nagenna ceddi wenni. De nattama akkalengnge. Iyanatu saba'na ayat pertama yang Allah gunakan itu subhanalladzi asra. Subhana, aga bettuanna subhana? Mapaccingngi Puangnge. Bettuanna ada, iyaro Puangnge de gaga kekuranganna. Tidak ada kekurangannya. Sesuatu yang tidak masuk di akal, de nattama di akkalengnge, narekko Allah Ta'ala pueloi, kun fayakun, jaji. Niga melo tama di akkalenna, engka to jaji de gaga indo ambo'na. De nattama akkalengnge de. De gaga ambo, wedding jaji ana'e. Iyapa tu najaji ana'e narekko engka indo ambo, siruntu'i. Na iya de gaga. Nabi Isa alaihissalam. Kemudian wettunna Nabitta, kita lanjut bahas Isra'na Nabitta, Mirajna. Wettunna narapi dari Masjidil Aqsa ke tempat yang namanya Baitul Ma'mur. Ya, iyaro Baitul Ma'mur, tanyapa koro nere siruntu Puangnge, tanyapa, engka mopa dua adeneng. Baitul Ma'mur ini adalah tempat mattawafe 70.000 malaika esso wenni sisele-sele mattawafe. Nah, iyaro Baitul Ma'mur, silurui di langi, di tanae, tembus dengan Ka'bah yang ada di Mekah. Tapi iyaro Baitul Ma'mur engka arasy. Jadi, ibarat apa kue? Baitul Ma'mur, arasy, kemudian Ka'bah yang ada di Mekah. Jadi sininna sewa-sewae, nonno pole di Baitul Ma'mur ke arasy, itu adalah tembus di Mekah Al-Mukarramah. Ya, tolong mancaji saba, narekko tommi lo doang di Ka'bah, itu adalah mustajabah. Naterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakka ya Allah, teman-teman lagi. Kita doakan seji selletta di kampung ini, menre umroh yarega haji, mamuarei engka materi tu hajinna menjadi haji mabrur, diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madodong mopi makkunrainna tomatoakku, uibaraki lampu napperengi limawa, madodong. Iya tosi selessurekku, tomatoa malebbiku urane, napperengi talua, madodong pasiha. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Ternyata elo dipancing-pancing di apa malessi. Iya. Mudah-mudahan semua yang menjawab salam saya, baik secara lafaz ataupun secara sir, ya, secara pelan-pelan dalam hati, tette materi itu insya Allah pada engka manengki nabarakkaki Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa bi munasabatil insan wal busyra, walladzi ja'ala isra'ahu 'abdahu fi lailatin wahidatin min Makkah al-Mukarramah minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Assalatu wassalamu ala man qala, "Man ahya bi dzikri faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannati," wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam alaihi. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Sininna tomatoa malebbiki, saudara-saudara malebbiki, jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah dimuliakan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, lebbi rioloki ritu puada asukkurukeng temmaggangka lao ri Puang sewwae. Temmatterima kasih lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkatta mo paimeng napasita rupa ri bolana di Masjid Nurul Amin, Dusun Jampu, Desa Kampuno, Kecamatan Parbo, dalam rangka untuk melaksanakan salah satu sunnah Rasulullah. Nasaba makkeda Nabitta, "Man ahya bi zikri faqad ahabbani." Niga-niga pettu rampe-rampeku, faqad ahabbani, majeppu napujika tu. Jadi kita yang hadir di tempat ini adalah umat Rasulullah yang cinta kepada beliau. Najanciki Nabitta, Puang, "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannati." Niga-niga naseng pujika pole atakku, barang siapa yang cinta kepadaku, kata Nabi, kana ma'i fil jannati. Rasul menjamin akan bersama-sama dengan kita dalam surganya Allah. Bettuanna ada, sininna tomatoa malebbiki, saudara-saudara malebbiki engka hadere, baik dalam masjid ataupun di emperan masjid, insya Allah calon-calon penghuni surganya Allah. Amin. Magi na pitu bawang. De' telo tama suruga ga? Eloki de'? Ya, pasti lo manengki tama suruga. Apa engkaki mammiraje. Sininna ata malebbina Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya mohon maaf secara pribadi kepada panitia, magi nasaba salah satu maressa narekko engkaki mangurusu paccarama. Iya, jadi saya sampaikan bahwa kalau di daerah tidak perlu dijemput. Ya, jadi saya itu tidak baik takziah atau perkawinan atau peringatan Isra dan Maulid, saya itu tidak mau dijemput. Saya mau datang sendiri. Ya, kecuali kalau matekka kampung, ya mohon maaf saya dijemput. Tapi kalau dalam daerah, kota, insya Allah saya datang sendiri. Nasaba melo tokka seddi ero kendaraangnge, bukan hanya tempatnya dari rumah ke kampus, rumah ke pasar, tapi elo tokka seddi, engka to matu mancaji sabbi ero kendaraangnge di sisi arajanna Puangnge, di olona Puangnge, makkeda pura matokka napake lokka maddakwah punnana. Mudah-mudahan kendaraan kita pun yang kita pakai datang di masjid ini, insya Allah engka mato matu mancaji sabbi di olona Puangnge, mancaji pembela ketika kita akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebelum saya lanjutkan, apa namanya, mau'izatul hasanah, ceramah atau hikmah maulid, hikmah Isra Mi'raj, teparajaka dan pedipuang Bapak Ibu sekalian, ya, masih tenang-tenang ya, masih tenang-tenang. Alhamdulillah, siaga ni masigi ujokkai, alhamdulillah. Masigi ta iye termasuk masjid yang, apa namanya, tenang, tenang. Degaga maccerita. Iya. Jadi pale ko loki maccerita, de tu lepperengngi elo diagai. Ya, de to namarigaga, tapi willo seddi lo rili maneng rekko macceritaki matu, aja tapattui sammetta. Aja tapassu sammetta. Di? Kadi wata apa tu, Pak Ustaz? Ya, abbahasa isyarat ki. Ya, supaya, apa namanya, Pak, narekko macceritaki, maccerita tokka. Saya rasa di semakin yang kelinga. Jadi kita bagi dua tugas. Makkokkoe, tugas pertama, saya dipawakkai ke amanah untuk macceramah. Jadi tugasku jolo di Puang, Bapak Ibu sekalian. Nanti tugas kita, idi tosi matu, sisambeki. Kayak nona matu idi tosi. Eloki pale maccerita lettu subuh matu de idi bawang. Ya, tapi makkokkoe, aga senna, mamminasa ka seddi supaya de gaga maccerita di. Sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah. Kemudian, bahasa aga dipake, Bu, Pak? Ugi. Oh, Ugi di. Ya, mohon maaf nanti ketika sementara ceramah ada bahasa Indonesia yang saya keluarkan. Tapi insya Allah ko ada itu bahasa Jepang atau Belanda, de to, de to, insya Allah. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Berbicara, narekko mabbicaraki ri sesena Isra dan Mi'raj, itu ada dua hal. Engka dua sewa-sewa koro tomatoa malebbiki, pappada-pada iyaro sewa-sewae. Wettunna pun pappada-pada wettunna. Iya, yang pertama Isra, yang kedua Mi'raj. Kenapa? Nasaba engka nabi hanya diisrakan oleh Allah, dipallaleng ba ri Puangnge. Termasuk Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Lut. Iyaro dipallaleng ba ri Puangnge. Tapi de dipenre'i. Engka to nabi de dipenre'i, de dipallalengi, matteru dipenre. Rafa'nahu makanan aliyya. Iga naro Nabi Isa alaihissalam. Jadi tu Nabi Isa, Puang, Bapak Ibu sekalian, itu tidak meninggal. Itu makkokkoe. Hanya dipenre ri Puangnge langit kedua. Dipenre pole ri Puangnge lokka langit kedua. Nanti kapan dia turun? Narekko melo ikkama linoe. Iya. Salah seddinna tanra-tanranna akkamakenna lino, tomatoa malebbiki, yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baydha'i. Nonnona Nabi Isa alaihissalam dari Manaratul Baydha. Sekarang sudah dibangun itu Manaratul Baydha, langit kedua. Iya tona narampe Nabitta, "La taqumus sa'ah." De'na napole kame'na lino, hatta yatabayyanu asyara salasatin alamat. Lettu ritu 13, bahkan 15 tanda kiamat dunia. Salah satunya adalah turunnya Isa alaihissalam untuk membela Islam. Iya. Esso agana turung, essona Juma, Puang. Waktu dia turun itu Nabi Isa alaihissalam langsung salat, melaksanakan salat Jumat. Pak, iya matorni lao. Beberapa nabi dan rasul itu minta millau ri Puangnge supaya diarengi esso Juma, tapi Allah tidak kasih. Niga nare Puangnge, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nare esso Juma. Iyanaro saba'na tomatoa malebbiki iyatu essona Juma, dan ini mungkin mancaji dasar makkeda mammirajeki ko masigitta nasaba melo tokki ritu lolongangi barakkana esso Jumae. Ya, jadi double berkah hari ini. Maddobolo i barakkata. Satu, barakka miraje. Dua, barakkana esso Juma. Iyaro essona Juma tomatoa malebbiki, narekko engka mate essona Juma, engka de'na Nabitta, faqad waqa an azabil qabri, dipaleppe'i pole paccallana kuburu'e, Puang. Narekko engka mate essona Juma. Esso aga, Ibu? Ibu. Esso aga, Puang? Juma idi? Engkaga melo dipaleppe pole passessana kuburu'e? Loki dipaleppe, Bu? Oh, de to. Makkeda jana ustaz, jana, jana, jana apa? Iya. Itu janji Nabi. Narekko mateki essona Juma yarega wenninna, dipaleppeki pole paccallana kuburu'e. Namakkedai Imam Al-Ghazali, narekko leppeni pole paccallana kuburu'e, insya Allah malomoni alalengetta ke alam-alam berikutnya. Bettuanna salama'ni itu. Narekko salama'ni di kuburu'e. Itu hari Jumat. Ini iyaro Puangnge de nacata'i dosata essona Juma. Itu Allah tidak catat. Itu essona rekko lokka majjuma, maddunu-dunurengngi dosa engka ripigau. Rilo de'napa nattama essona Juma, tomatoa malebbi. Jadi sibole-boleta da gangka ullengi, moni maga reppana jama-jamatta narekko esso Juma lokkaki majjuma. Agattiki lokko masigi'e. Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah. Allah menggunakan fi'lul amri bentuk perintah. Pada lo maneng ko masigi'e majjuma. Iya tosi sisa wita saji sellaku saisa di Bone, magattimo lokka majjuma, tapi leppangi di olona masigi'e, aga napigau macceritai. Iyapa matu nattama, narekko nabaca pakkatobbai, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim." Au, silulu-lulu tu dolong sumpangi. Oh, siaga ni masiji uyo ke makkatobba, Puang. Tapi ko nye de nappakkoro de. Oh, de nappakkoro de. Ettama mani masigi e. Apa melo i lolongeng barakka. Magi na wedding? Makkeda ritu Nabitta, "Idza sa'idal khatibu alal mimbari," narekko tettoni pakkatobba di mimbara'e, "fala yatakallam ahadun minkum," aja lalo na engkaki sala sedditta ri masigi'e mabbicara. "Wa may yatakallam faqad lagha." Nabi dengan tegas mengatakan, niga-niga mabbicara sementara makkatobba tauwe, lagha, elempa kosong nalolongeng. Fala jum'ata lahu, degaga juma nalolongeng. Mohon maaf. Ini perkataan Nabi. Kalau kita mau protes, protes Nabitta. Apa Nabitta makkeda? Jadi aga tona rilolongeng, tammessa toni sempajang loroe. Afa de tassempajang loro loki majjuma, taditerima toni sempajang jumae nasaba monro maccerita di saliweng tomatoa malebbiki. Makkatobba di laleng, makkatobba to di saliweng. Ya pattujukku sesele-seleki makkatobba. Jangan tassamang. Iya. Makkeda pakkatobbae, ambil yang baik, tinggalkan yang buruk. Alena semagelloe, abbiang konjae. Iyaro bana natikkeng sehingga lokka di masjid majjuma. Salla bella napake lokka, salla barno pole allisu. Agina wedding, nasaba matinro wettunna majjuma, makkatobba tauwe. Pas moto'i, iyaro nangkalinga, ale magelloe, abbiangngi makonjae. Akhirnya nabbiangngi sandala bollanna, nala salla gellona tauwe. Pajjuma, de tu gakkoi. Sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Itu yang pertama. Jadi, mabbicaraki ri sesena mirajae tomatoa malebbiki, narekko akkaleng melo difake, de nulle tama di akkalengnge. Magi nasaba itu kalau Isra, iyaro Isra, sepakat maneng tu panritae. Degaga melo bahas ero. Tidak ada yang ingin bahas. Tapi narekko dibicarani mirajae, koniro mompo dua tellu pembahasan persoalan mirajae. Magi nawedding tomatoa malebbiki. Nasaba allalengeng pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa duampuleng, siuleng lokka, siuleng lisu. Na iye makkeda Puangnge, lailah, de nagenna ceddi wenni, hanya seperdua malam, de nagenna ceddi wenni. De nattama akkalengnge. Iyanatu saba'na ayat pertama yang Allah gunakan itu subhanalladzi asra. Subhana, aga bettuanna subhana? Mapaccingngi Puangnge. Bettuanna ada, iyaro Puangnge de gaga kekuranganna. Tidak ada kekurangannya. Sesuatu yang tidak masuk di akal, de nattama dakkalengnge, narekko Allah Ta'ala pueloi, kun fayakun, jaji. Niga melo tama di akkalenna, engka to jaji degaga indo ambo'na. De nattama akkalengnge de. Degaga ambo, wedding jaji ana'e. Iyapa tu najaji ana'e narekko engka indo ambo, siruntu'i. Na iya degaga. Nabi Isa alaihissalam. Iya tosi sisa makkokkoe, mega tolo seini Nabi Isa. Siti Maryam. Engka ana'na, degaga bapa'na. Ai. Sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah. Jadi araja sewwana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saya tidak ingin bahas perjalanan mulai dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa, pa malampe ladde, de nagenna wettue, tapi melo ka bawang malai inti-intina tomatoa malebbiki. Jadi, iyatu Nabitta, aja lalo tapahangi makkeda matteru pole Masjidil Haram, langsung luppe di Masjid Aqsa di Palestina, de. Engka ritu dua tellu onrong naleppangi tomatoa malebbiki. Ya. Yang pertama, onrong mammulangnge naleppangi Nabitta, ye, wettunna ritu mammiraje, minal Masjidil Haram, pole Masjidil Haram, nallo lokka di Madinah. Ya, jadi de to, de ulo bahasi makkeda, magi na diundangi Nabitta lokka mammiraje ka, tapaham manenni. Agana Nabitta dilegga, adda'na Nabitta ka dibedah. Ya. Kemudian diisi dengan hikmah, ilmu, sabaran itu semua. Nasaba melo'i siruntu sibawa anu mapaccinge. Jadi dena wedding anu marota siruntu na mapaccinge. Kita bahas dulu. Langsung kita bahas. Pole di Masjidil Haram, lokka di Madinah. Pole di Madinah, transit ko pole Madinah, apakah langsung lokka di Palestina? De, engka mopo onrong naleppangi tomatoa malebbiki, ditellae Bukit Tursina. Tursina, Sinai, Gunung Sinai. Kemudian, apakah langsung lokka? De, Engka mopa onrong naleppangi ditellae Baitul Lahmin, Betlehem. Apakah langsung lokani? Ede, engka mopa onrong najoppai Nabitta dari Mekah ke Madinah, ke Baitul Lahmin, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik ke temu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah. Wettunna ro diantara idi malaikat Jibril. Malaikat Jibril antar ini Rasulullah. Ka diantara ka, diantara memakai burak. Kemudian difalesso Nabitta di Madinah. Aga napegau Nabitta koro? Massempajang sunna duang rakang. Tungke-tungke leppang di onrongnge, pole Mekah lokka Madinah, lokka di Tursina, lokka di Baitul Lahmin, massempajang tuttu Nabitta. Massempajang tuttu Nabitta. Jadi, iyatu sempajangnge tomatoa malebbiki, tennia ibadah baru, tennia ibadah naterimai Nabitta wettunna mammiraje, engka mattona sempajang. Iye, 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 melo dipallempu tomatoa malebbiki. Nasaba massempajangngi Nabitta duang rakang. Makkutana Nabitta, makkeda onrong aga iye? Ketika di Bukit Tursina, makkeda malaikat Jibril, iyene onrongnge iye sipakkada-ada Nabi Musa sibawa Puangnge. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa dengar suara Allah, tapi deni tatappana. Nabi Musa. Iya. Kemudian lanjut perjalanan, leppasi di Baitul Lahmin, Betlehem. Makkeda Nabitta, onrong aga iye wettunna pura massempajang duang rakang? Onrong aga iye, Jibril? Makkeda, koni dipancaji Nabi Isa alaihissalam, Baitul Lahmin. Ya. Kemudian mallalesi Nabitta lokka di onrongnge ditellae ritu Baitul Ma'mur. Ya, jadi de tu na langsung lokka di Masjidil Aqsa. Ya, Masjidil Aqsa ke Baitul Ma'mur. Ketika di Masjidil Aqsa, Rasulullah dipersilahkan untuk salat, memimpin salat. 24 nabi dan rasul yang sudah meninggal itu dipimpin oleh Rasulullah menjadi imam. Iyatona menjadi isyarat, makkeda iyatu Nabitta Sayyidul Anbiyal Mursalin, pangulunna nabi nennia suroe. Alena mancaji pangulunna nabi nennia suroe. Alena pimpingi sempajangnge. 24 nabi dan rasul menjadi makmum. Iye. Sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah. Magi nawedding pale yero aya'e makkeda, de nateppui, "Subhanalladzi asra minal masjidil haram ilal madinah, ilal tursina, ila Baitul Lahmin." Manengka langsung minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Magi nateppui ri onrongnge aya'e. Salah parengkalinga ga Nabitta wettunna terima aya? Oh, de. Maga pale de nateppui, nasaba nelorakki agamata magguru, magguru akorangnge. Nasaba iyatu to magguru akorangnge, nenne mappagguruangnge akorangnge, de bangsa lebbi appalanna Puang. Saya ingin cerita, ketika saya bersama dengan teman, lokaka di Jakarta, sibawa sibawakku. Saya berkunjung di Jakarta waktu itu, siruntuka sibawa sibawakku, ini pemimpin proyek. Makkeda, "Ustaz, ye proyek e diolota ye, wettunna melo dibangun, engka kuburu wettunna dikae. Engka kuburu nasa di lolonga koro." Penasarangngi tim proyek e, nakae iyaro kuburu e. Weh, nakae, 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 engka naruntu uju jasad. Iyaro uju e ternyata magello mopi. Dena makebbong, tomatoa malebbiki. Penasaran ini tim proyek, sappai, nasappai iga punna kuburu. Nalolongeng informasi makkeda iyaro punna kuburu e 20 ni taung matena. Heran ini, makkeda mapale de nanre ule. Aga kelebihanna iya tau iye? Makkunrai, tomatoa malebbiki. Makkunrai. Aga kelebihanna iya tau iye de nanre ule? Makkeda iyaro tauwe, tetanggana, de to sedding pada-pada mo idi, massempajang mato pada sempajatta, tapi engka naseng ceddi kelebihanna. Agaro? De napuji mabbicara salah. Itu yang pertama. Yang kedua, guru mengaji. Guru mengaji, Puang. Niga guru mengaji koe? Kaga? Takasa jarita. Guru mengaji. Oh, de gaga? Pasti engka de. Hah? Ah, jadi itu guru mengaji, Puang, malebbiki di olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini cerita, tanya cerita bawai tongeng. Ini saya langsung dengar dari pengakuan ini. Tetangga yang meninggal ini, 20 taung matena, de nanre ule, tomatoa malebbiki. Makanya makkeda Nabitta, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Iye, iqra'ul Qur'an, baca Akorangnge. Nasaba engkitu matu Akorangnge mancaji syafaat, mancaji anganroang-roang. Nanroakki matu di kuburutta, de nanriki ule tomatoa malebbiki. Iyatona makkoko guru mangajie, wih, kasi'na pattujukku iya, arengngi gaji. De, tapi gajinna makkoko guru mangaji, aga bawa tacciceng sitaung. Ko melo i maccera anak gurunna. Temme, menre matu Iqra, lettu Iqra, lettu i waddu aga senna. Iqra, le, naccera si. Temme juz amma, maccera si. Temme Qurangnge, maccera si. Iyaro bawa nasaro kasi. Padahal gajinna. Iya, makanya ini harus kita peduli. Ya, peduli dengan guru mengaji, tomatoa malebbiki. TPA juga begitu. Napattama anakna di TPA, sekalinna melo dipangaji anakna, makkeda idi tu kasi ustaz, ustaz pangaji anakku lettu macca. Sekalinna narapi wettu tagihangnge, siaga bana waja siuleng 15 cebbu. Engke pattagie, mattamusu tappana. Padahal anakna melo dipangaji. Sekalinna balanja online, COD, weh, 200 sebbu, 300 sebbu, agaro nelli, bedda, skincare. De tu apa ko, de tu ada, de tu gaga. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, guru mangaji. Maka nalorakki aya'e magguru di agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agguruki, agguruki pahangi agamana Puangnge, agguru Akorangnge, akkamalakeng Akorangnge. Sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah. Nah, kemudian wettunna Nabitta, kita lanjut bahas Isra'na Nabitta, Mirajna. Wettunna narapi dari Masjidil Aqsa ke tempat yang namanya Baitul Ma'mur. Ya, iyaro Baitul Ma'mur, tanyapa koro nere siruntu Puangnge, tanyapa, engka mopa dua adeneng. Baitul Ma'mur ini adalah tempat mattawafe 70 sebbu malaika esso wenni sisele-sele mattawafe. Nah, iyaro Baitul Ma'mur sillurui di langi'e, di tanae, tembus dengan Ka'bah yang ada di Mekah. Tapi iyaro Baitul Ma'mur engka arasy. Jadi, ibarat apa kue? Baitul Ma'mur, arasy, kemudian Ka'bah yang ada di Mekah. Jadi sininna sewa-sewae nonno pole di Baitul Ma'mur ke arasy. Itu adalah tembus di Mekah Al-Mukarramah. Ya, tonaro mancaji saba, narekko tommelo doang di Ka'bah, itu adalah mustajabah. Naterima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakka iyaro onrongnge, tomatoa malebbiki. Kita doakan seji selletta di kampono, menre umroh yarega haji, mamuare'i engka materi tu hajinna menjadi haji mabrur, diterima ri sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, dari Baitul Ma'mur, nalanjut si Nabitta tempat yang namanya Alam. Pak, iyatu mappammula ritu Masjidil Haram lettu Masjid Aqsa, itu namanya alam dunia. Alam dunia, alamna dunia rupa tauwe. Kemudian dari Masjidil Aqsa ke Baitul Ma'mur, itu alam malakut, alamna malaikae. Dari Baitul Ma'mur ke Istawa, Mustawa, itu adalah alam lahut. Bukan alam malaikat. Iyanaro saba'na makkeda Jibril, "Eh Muhammad, ya Rasulullah, lettu'na bako antara di, dice, apa narekko mattekkaka di lokka di Istawa, de ulle hancuruka. Saya akan hancur, binasa." Kau bisa menembus alam itu. Iyaro malaika'e kan diciptakan dari cahaya, pole cahaya. Iya tonaro mancaji saba di Barzanjie narampe Imam Abu Ja'far Al-Barzanji. "Anta nurun fauqa nurin." Niga natella iyaro nabitta. Malaikat pole cahaya, tapi cahayana malaika'e lebih madongkepi cahayana nabitta, nasaba nulle tembus alam lahut. Malaikat tidak bisa, akan hancur, tomatoa malebbiki. Makkeda nabitta, "Oh, culleku, lokka culleku, dega mantarakka." "Oh, depa uko antarakki, malleppoka tu, de ulle. Meledak saya." Oke, Rasulullah sendiri ke Istawa. Kemudian ketika sampai di Istawa, Rasulullah adalah lanjut lagi perjalanan tangga terakhir, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sidratil Muntaha, tempat yang paling tinggi. Koniro wettunna siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala, Rasulullah langsung sujud. Nabaresellengi Puangnge. Nabaresellengi Puangnge. Pakkotanaku, tomatoa malebbiki, aga baresellenna Nabitta lokka di Puangnge wettunna siruntu di Sidratil Muntaha? Ibu. Ibu. Oh, ibu cantik. Cantik sedih itu juta. Majelis taklim kapa ini? Majelis taklim. Ya. Pakkotanaku, Puang. Aga baresellenna Nabitta wettunna siruntu sibawa Puangnge? Niga-niga missengngi pakkotanaku, Puang, insya Allah, iya, warengngi matu beppa. Cibatu. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillahi. Jadi, taperjaka dampeng. Pak, biasa jangan sampai mattahiyaki, anu dibaca at-tahiyya, diuno hana. Di situ tidak mati, tidak sukun hanya. At-tahiyyatu, tanya at-tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Itu ucapan Rasulullah. Sujud di hadapan Allah Subhanahu. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Kemudian dibali ri Puangnge, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Magi ro Puangnge nafake werekkada assalamu alaika? Iyarna rekko makkadaki assalamu alaika, pada laona iya na Puang Aji sipabbicara langsung. Berarti Rasulullah sipabbicara langsung siruntu, siuju rupa sibawa Puangnge. Dan betul, waktu itu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam siruntu rupa sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Rasulullah memandangi wajah Allah seperti bulan purnama, pappada-pada ritu aga senna ulengnge, uleng tepue. Itu wajah Allah Subhanahu. Nabi Musa di Bukit Tursina hanya mendengar nama Allah, hanya mendengar suara Allah. De nulle mita tappana Puang Allah. Sementara ale malebbina Nabitta siruntu sipakkadada sibawa Puangnge. Aga naseng Nabitta? "Assalamu alaina ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Iya. Magi nakkeda Nabitta, "Assalamu alaina"? Made nakkeda, "Assalamu alayya"? Assalamaka lo ria. Magi de nakkeda, "Assalamu alayya"? Na makkeda Puangnge, "Keselamatan atasmu, Muhammad." Rasulullah bisa egois, tapi de napatuju to umma'na, napatuju to umma'na di kampung, di Jampu. Jadi aggurui, engka melo appalettukang tomatoa malebbiki, menurut pattarona atau panritata pahakikie, itu at-tahiyyatu mubarakatu salatu tayyibatullah, itu adalah qaulur Rasul, warekkadana Nabitta. Assalamu alaika nabiyyu, qaulullah, warekkadana Puangnge. Jaji aja lalo, aga senna aja lalo tepasionroi, aja lalo tasompungi nasaba werekkada. At-tahiyyatul mubarakatu salatu thayyibatu lillah. Wakaf di situ, sakta. Mappisoki cinampe koro. Assalamu alaika nabiyyu, baru lanjut. Aja lalo taga senna tapasionrongi nasaba werekkada, tapi tapasionrongi nasaba nappase. Iya. Kemudian setelah itu, tomatoa malebbiki, puranna dibaca iyaro warekkadana Nabitta, warekkadana Puangnge, warekkadana Nabitta, tapaccinrolai nasaba panedditta, tapaccinrolai aleta. Wettunna tabaca qaulu Muhammad, at-tahiyatu mubarakatuh salam. Barai aga senna paneddi, tapaneddingi, tarasai Nabitta hadir di hadapan kita. Tapaneddingi engka Nabitta hadir. Kemudian ketika kita baca assalamu alaika, tapasisompungiro nasaba aga senna nappase, tapi aja lalo tapasisompungi nasaba warekkada. Karena beda ucapan Nabi, beda ucapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana naseng tapanritata pattasawufu'e, dua temmassarang, tellu temmallaiseng. Bettuanna ada, temmassarangngi ata sibawa Puangnge, temmassarangngi Nabitta sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, temmallesengngi Nabitta sibawa Puangnge sibawa ata malebbina iya massempajangnge. Iya tommi massempajangnge, iya makkutu massempajang, degaga. Lempa kosong nalolongeng. Apa engka tengnga to makkutu massempajang. Ya biasa herang ka mita tauwe, makkutu massempajang. Nalo tama suruga, macarana telo mola. Elo ga cili. Coba sige. Iyatu narekko to massempajang, lima bawang pa baca wajib. Lengngero de sunna maneng. Lima bawang parellu dibaca. Ya, aga ro, Pak Ustaz? Yang pertama Allahu Akbar. Yang kedua Fatihah. Yang ketiga syahadat. Yang keempat salawat. Yang kelima salam. Narekko tulle baca ro, assempajanni. Tulle baca ro. Jadi ero ruku'e, suju'e, i'tidal'e sunnah. Sunnah mi ero. Wajib, bacana sunnah. Wajib ki ruku, wajib ki i'tidal, tapi bacana sunnah. De narekko de tapalai assempajang bawanni. Maka di ustaz, ega polo dibaca ko massempajakki. Ega pa iftitah, tegani Fatihah, tegani salawa'e. Narekko pale de tulle mapala ero limae, lokkani ri masigi'e, Puang. Ya, tettonni di munrinna Pak Imam. Kemudian manniat di laleng ati, makkeda, "Wakkatta pigau'i Puang sempajangnge, pada napigau'i Pak Imam." Essa sempajatta. Iya. Padahal dia aku makuttuji makkapala, makuttuji magguru daripada tassempajang. Dia tassempajang kan rugi ki. Iya, narekko depa tulle puada ero, depa engka mopa to de nulle puada ero, makkeda wakkatta pigau'i passempajangnge pada pigau'i Pak Imam, narekko engka mopa to de nulle puada ero, suruh bale mate. Iya guna-gunana. Iya guna-gunana. Iya. Sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah. Magi na makuttu massempajang tauwe na tattomang miraja. Na isena miraja sempajang, Puang. Meskipun itu ibadah salat bukan ibadah yang baru, tapi ibadah salat adalah kunci daripada miraje. Maka makkeda Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Na iyaro sempajangnge mirajena to mateppe'e. Jadi ko loki mammiraje, Puang, weddikki wekka lima sessuang mammiraje. Assempajakki. Apalagi narekko engkana bineta, oh, mammiraje ni. Iyaro kan Isra malaleng, maluru, miraje menre. Suami istri, suaminya Isra, malaleng mappamula di babanna lettu di kamara'e. Kemudian mammiraje menre di ranjangnge. Kan begitu. Menre si matu di ranjangnge, mammiraje si. Iya, sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah. Assempajakki. Degaga dilolongeng deceng narekko de tassempajang. Saya mau harap sekali, bukan hanya peringatan kita rame di masjid ini. Aga pi kekuranganna he, masigitta macantik. Kemudian sound systemnya luar biasa. Barusan saya dapat masjid yang tidak terlalu besar, tapi sound systemnya, luar biasa. Luar biasa. Biasa kalau ki imam ceramah, mappanra-panra sammengi, makonja mi'na. Weh, gallo mi'na ini, baru. Kipas anginna he, mapaccing topa. Degaga. Ini to makuttu. Tapi makkeda Puangnge, "Innal insana li rabbihi lakanud." Kasi atakku narekko parenta pole ri iyya untuk massempajang, lakanud. Aga betul lakanud? Lakuttu. Jadi narekko lokkaki di masigi mabberjamaah, Puang, tiba-tiba engka koro he bali bolata ro, monro bawa maddomeng-domeng, gora ini. Lakanud. Tapi jedakka dia apa guru ki di. Sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir saya ingin sampaikan, wettunna Nabitta pole mammiraje siruntu sibawa di Puangnge, ennoni dijemput lagi oleh Jibril di Baitul Ma'mur. Natajengi ko, natajengi, natajengi. Dari Baitul Ma'mur, maletto lokka di langit ketujuh. Niga naruntuk koro Nabi Ibrahim alaihissalam. Saya tidak mau bahas semuanya. Lokka male inti-intinna. Nabi Ibrahim alaihissalam. Aga napo Nabi Ibrahim, Rasulullah, surona Puangnge, aga tu mupoleang? Jadi ini manusiawi ya. Manusia. Pada matu idi, ko poleki sompe atau jampu lokka sompe di Malaysia, engki matu lisu, Aga tu engka mo Milo. To jampu lokka Mekka, umroh haji, engki matu lisu, aga tu silo, engka mo cilla, engka mo cere kristal, engka mo karoma, aga pi, engka mo sejadah, kan begitu. Nabi Ibrahim pun begitu. Siruntu sibawa Nabitta pole mammiraja, tania nakkutana, makkeda iga meri siruntu, maga itu konro, aga mo poleang. Wajar, wajar. Nah, mana-manana pole Ibrahim, pak lato'naki Ibrahim. Epponaki pole Ibrahim alaihissalam. Jadi wajar ko pole sompe tauwe, iya dakkutana, makkeda aga mo poleang. Narekko engka passompe, eloi lisu dikiringang dui, passompe dongo ero. Engka ke passompe apa kero? Eloki sompe sappa dui sekeneng lo lisu dikiringang dui. Passompe caru. Ya, sininna yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta, sempajang. Kata Ibrahim alaihissalam, "Palettuaka sellekku lao ri umma'mu, Puang Allah Ta'ala, pigau sempajangnge." Iya tonaro mancaji saba dipuada wettunna mattahiyaki, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah. Assalamu alaika. Asyhadu an la, Allahumma salli kama sallaita ala Ibrahim wa ala." Naweddimmu de dibaca iyaro Puang, sunna'ni. Iyaro badeng ri limai. Tingerangi ri limai. Narekko tulle baca ri limai, assempajang, isa sempajatta. Salam, hanya salam kanan yang wajib. Assalamualaikum warahmatullah. Narekko de tamelo mabbere selleng de abio, de magaga, sah sempajatta. Palo diaga, engka bencitta koro. Lokki masigi, engka si bencinna. Magi nawedding sibenciwi, nasitampe bolai. Nasaba lesse janciwi. 01 lola coddo gare, tapi 02. Sininna yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi ayat laut apa kero? Iya, assempajaki. Pokokna degaga sempajang maringa dipigau. Maringa dipigau. Mapeddi pada isitta, assempajang pappada peddi isi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Palo dia peddi isitta. Yang penting assempajaki. Fale ko joli-joli ki, assempajang to joli-joli ini. Sininna teman-teman lebih yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, magi tu Puang. Coni. Ya to betul mangingi. Panigana missengi mangingi ki tuda marangkalinga, ya mangingi mabbicara. Ngingi siruntu ngingi ka, de dole manre beppa. Jadi ko mangingi ni faja ini. Oh, terakhir sekali saya ingin sampaikan. Palettuka sellekku. Makkeda Ibrahim, umma'mu Nabi, umma'mu pigau sempajangnge. Lettuni sellenna Nabi Ibrahim. Apa ada sengnge lato, pasti napuji eppona. Jadi massellengngi Ibrahim lao ri eppona, idi maneng pole he Nabi Ibrahim. De tu gaga lato nacecce eppona. Iya maneng-maneng napuji eppona. Lebih napuji eppona daripada anakna. Betul tidak? Napuji eppona daripada anakna. Itu lato itu. Narekko dipeddiri eppona, macai itu. Oh, jom peddiri eppoku. Ucalla, anu tu. Oh, anakta, anakta. Nabi Ibrahim pun begitu rindu dengan kita. Kemudian, makkeda Nabi Ibrahim, niga-niga naseng baca iyaro denre ero, At-tahiyatu mubarakatuh sibawa madeceng, majeppu narekko napigau'i sempajangnge, warengngi naseng sidekkaku pura wassidekkangnge. Na de'na gaga Puang sidekka kaminang maloppo lettu makkokkoe dipeneddingi selain Rasulullah, sangadinna sedekkana Nabi Ibrahim alaihissalam. Aga sidekkana Nabi Ibrahim, Puang? Pejje. Pejje. Degaga tu lebo'na lino de nara pejje. De, manre maniki pejje to? Sidekkana Nabi Ibrahim. Makkeda Nabi Ibrahim, "E Puang, eloka seddi massidekka, parengngi nanre sininna rupa tau mappammula makkokko lettu kama linoe." Makkeda Puang, "Eloko Ibrahim?" "Eloka." Iya malaikat Jibril, "Lokko ko tama di suruga, alako ko tu kapuru sikemmo, arengngi Ibrahim." Nabi Ibrahim ambil itu kapur, kemudian lemparkan ke laut, iyatona mancaji pejje, iyatona danre maneng sidekkana Nabi nasaba pejje. Jadi itu Puang, ko mannasu-nasuki, niakengngi manre sidekka Nabi Ibrahim, pasidekkani itu. Kemudian ko mannasui kajuki, elopi matu matasa, nainappa diteppangi pejje. Kenapa? Karena itu garam itu Yodium asli, tania palsu, yodium asli itu. Jadi narekko mannasi kajuki, diteppang menenni riolo tenrede na pejje, teddengi yodiumna, teddengi anunna, zat yang bagus, teddengi. Nah, iyaro tu, makanya tu, ko meloki sehat, ini ada kitab yang membahas tentang garam. Namanya kitab Ihya Ulumuddin, membahas tentang garam itu. Bab tentang makanan yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali. Makanya Nabitta koro, niga-niga manre pejje. Riolo de'na pa nanre nanre, kemudian pura matu manre nanre, manre si pejje, insya Allah de' nakenna lasa. Narekko engka racun iro nanre, engka racunna, de' nakenna racun. Coba sigi. Nah, jadi anreki pejje. Yang kedua, niga-niga panre pejje anakna wettunna melo manre, nappa napanre si wettunna pura manre nanre, napanre pejje, meskipun satu, kemudian membaca salawat, membaca bismillah, ingat sedekah Ibrahim, iyaro anak iyaro maccai, mapahang, mainge. Pappada acca Nabi Ibrahim. Ya, ini yang paling penting, Puang. Saya ingin sampaikan, paling penting ini. Narekko engka tomatoa melo i malessi, mala sebagai obat kuat, aja na molokka di apotek e melli obat kuat, anre bawani pejje. Manreki pejje, wettunna meloki manre, nappa puraki manre, manreki pejje, bunga motoki, wettunna meloki matinro, insya Allah tidak lemah syahwat, de' dilobe. Itu janji Rasulullah dalam kitab Ihya Ulumuddin. Sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kesimpulanna, ise'na Mi'raj e sempajang, Puang. Aja lalo na engka maccapa-capa di sempajangnge. Nasaba engka tu neraka, mohon maaf, engka neraka napancaji Puangnge khusus VIP-nya orang yang tidak salat. Anak macoana bellisi tama mana koro. Ina sempajang. Aga senna neraka VIP e, neraka Sakar. Makkedani penghuni Sakar, "Ma salakakum fi Sakar?" Makkeda penghuni surga, "Magi mongka manekka tu di dalam neraka Sakar?" Makkeda penghuni neraka Sakar, "Qalu lam naku minal musallin." Nasaba de' wassempajang, makuttuka massempajang, sempajakku sempajang pitu-pitu, cica siminggu. Yarega sempajang dua kali setahun, alleppere pittara siba akkarobang. Oh, cilaka pa. Totto mammiraje. Sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada siang hari ini, engka mato ritu Puangnge mattangnga lao ri imanna saba pattangnga pakkamasena, saba nassabari, nato engkaki ritu nabollori tu pammase marajana Puangnge, engkaki tudang-tudang rampe-rampe Nabitta, insya Allah de'na nasia-sia. Makkeda ritu dalam kitab Ta'limul Muta'allimi yang ditulis oleh Imam Az-Zarnuji, makkeda Nabitta, "Man kharaja min baitihi," niga-niga massu pole bolana, "li talibil ilmi," melo'i mattuntu marangkalinga aya-ayana Puangnge, mattuntu paddissengeng, "fahuwa jahidun fi hatta yarji'a." Engke ritu jihad, engke berjihad di jalan Allah hatta yarji'a, lettu lisu. Jadi tomatoakku, engka manekki itu berjihad yassoe. Kalaupun ada yang dari Isra Miraj kemudian meninggal, aga nasab Nabitta, masuk surga orang itu karena pergi menuntut ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, coni, Bu, coni. Wah, malessi Bu ta aku di. Malessi manre pajje kapang. Bapak, Pak, coni, Pak. Coni, Pak. Ai, de' malessi manre pajje Bapak iku. Apa mula matu di Puang anreki pajje. Insya Allah malessi pappeneddingi. Barangkali ini dapat saya sampaikan, mamuare engka mubarakka lao ri idi maneng, naenreki Puangnge untuk pigau amala madeceng, mattugengka ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, gangkanna napasitarupaki matti Puangnge. Turu pada tosa napasitarupata ri esso mabarakka ri masigi e, dalam surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat saya sampaikan, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wal afwa minkum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.